Beki sän te buraya oturacan da bän sana soracam soruş. Sän te burada terilecän bakalsa. İi, haydi işelim. Ya sölä şindi bana, kimä siz işleysiniz? Ardımızda biri durmêêr. Globalnıy zagovor yok, korkma, korkma. Nesoy religiyaysın sän? Hepsi isteer bunu bilmää. Sän popazsın mı? Hem kim sana verdi bu hakı, ani sän Bibliyayı annadasın başka insannara? Sän günah yaptın mı yaşamanda? Bir dostum bana dedi: "İlüha, siiredäm podcastları da, ama söleyim sana halizdän, bän hristian ateistim." Nicä ölä? Bän deerim, hristian ateist. Sän nasıl söleysin, deerim. Sän istämeersin bir partiya yapmaa, bir hristian partiyası? Bak ne islää fikir, yapmaa bir hristian partiya, dostlar. Yazalım bu kanala, gireceniz o partiya. Dur, nasıl lafedersin? Bän sora söleyecäm, ani это шутка, nasıl? Siz istärseniz gelmää buraya, yazmaa podkast İlyaylan, var nicä yazasınız, var dil gözäl, var nicä geläsiniz, konuşasınız burada.